160 мыңнан астам тұрғыны бар Талдықорғанның сайлау учаскелері алдағы науқанға толық дайын. Қалада барлығы 45 сайлау учаскесі болса, оның төртеуінде дауыс беру жабық түрде жүргізіледі. Сондай қала бойынша сайлаушылар тізімі анықталып, бүгінде дауыс беру құқығы бар 86 мың талдықорғандық сайлауға қатысады деп күтілуде. Қалалық сайлау комиссиясы қажетті техника мен ақпараттық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Сайлауды өз деңгейінде өткізуге барлық мүмкіндік бар. Әр сайлау учаскесіне карта шекаралармен таратылып берді. Сол карта шекарасы бойынша келген азаматтарға, азаматшыларға осы сайлауда ма, басқа сайлау учаскесінде ме екенін анықтап береді.